Bagwi tai waisa haino hai poriborton khlaiwi bwskango chwng teibo advance kaham khlaiwi mwtaini bisingtwi chini dophano phiyoknani, o kubuino phiyoknani bagwi uansuknani wngthung. Chwng nai nai di, agi raja se o sakaio, sate sate kok phaio. Tabuk le chwng o sa kailiya, raja bo kailiya, ar o sano twi se business wngwi thangsio, sabo nakha. O sabo sekjaka, Kali bo sekjaka, 14 deta bo sekjaka, sudu Goria kaisa se segwi maliya, Goria kaisa tongkho tabuk. Aboni bagwi o Goria no romwi no chwng haino hai bwswkang choba khaiwi kubui no kwplai khainani bagwi jotto porsto ready tongle Tipra hani borok dopharok. Kebo kwrwng kwrwi. Soyung Porbo simi se kwrwng, Soyung Porbo simi se swnamnai, bo simi se langmani bugra. O langmani bugra no romwi chini kubui no kwplai khainani bagwi jottono ready tongdi hai se. Rang puisa bai omono pai maya. Omono romnani hinkhe tongmung kwthar, chamung kwthar, kongmung kwthar bai se obono twi tongwi mannai. Kuti kuti rang rwphano bono narwgwi manliya. Tini o Goria bo jaga tongmani, tamni bagwi tini oro sokpaikha. Chwng age North East o pura bebak takhuk bukhuk jati gusti buma kaisani bwsa se a kokno sanani thangkha hwnkhe tini sabai paiya. Aboni bagwi ang norokno o kok thaisa thainwi samani bisingtwino norok hojak wngdi, swrwngdi, laibumano cherwi naiwi kaham khe borokno phwrwngwi talangnai bagwi uansukdi hai se. Aboni bagwi o Goria wngkha chobani bwskango himnai, bono twi choba khaikha hinkhe chwng tai chengya. A chengyani bagwi hinkhe kubui tongna nangnai, kwthar tongna nangnai. Kubui kwtharni bisingtwi choba khaino Tipra dopharokno chini bubagra mwthangwi tongo. Tabukbo haino Tipra sama bo tini bini twi dulmani bisingtwi, bo ADC sorkaro gothon khalai rwmani bisingtwi, bini saklaimani bisingtwi chwng tini o jagao Goria mwtai mela ba palaimung kaisa program songchamani jaga ang tini o kok sanani nai.